Enggo gara lampuna. Ia. Jadi ope denga kita rende, si hapal rebih kata Dibata, si enggo sibegi kita. Enggo lit denga kertasndu ma? Kertas si kitik, cuba sinen. Enda Johanes 3 ayat 13. Cubaken si oge anjar-anjar, ence kari ulanai sinen kertasta. Sibelasken lebe arah alamatna nari, Johanes 3 ayat 13. Dua, dua ya. Johanes 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. Sekali nari ka. Johanes 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. La gedang ma? Cuba sekali nari si oge ngenca ula sicubaken ula sinen kertasta. Dua, dua ya. Johanes 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Anak Manusia si nusur i Surga nari. Adi siganti Anak Manusia jadi Yesus banci? Sicubaken ma? Ia Anak Manusia kari siganti jadi Tuhan Yesus. Dua, dua ya. Johanes 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Tuhan Yesus si nusur i Surga nari. Sicubaken ula sinen kertasta. Ia bas layar pe cubaken tutup lebe. Kami coba kami menghafal. Ia, gelah jenda tading kata Dibata, apa bagi ari? La pe sibaca, sibaba pustakata, adi enggo jenda ia. Ia, sicubaken dua, dua ya. Johanes 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku Surga, selain Tuhan Yesus si nusur i Surga nari. Cuba kam saja, dua, dua ya. Ia, cuba sekali nari tergangen bandu. Gangen sorangku sekalak ma. Ban aku pakai mik. Ia, cuba sekali nari megang siban, dua, dua ya. Ia, enggo mantap. Nggit kam sitambahi sanari, si teruhna ka. Johanes pasal 14, enda pe ayat 3. Si oge lebe, dua, dua ya. Johanes 14 ayat 3. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga ka pagi Aku ngalo-ngalo kam, gelah i ja Aku, i je kam. Ue, i je kam pe nina ma. Jadi enda sipotong telu gendek-gendek siban. Ngasa man bandu, dua, dua ya. Johanes 14 ayat 3. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu. Sekali nari. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu. Sekali nari kal. Kenca Aku lawes nikapken ingan man bandu. Sisambung ka. Ngasa ngalo-ngalo, ngalo-ngalo kam. Dua, dua ya. Reh denga ka pagi Aku ngalo-ngalo kam. Sekali nari. Reh denga ka pagi Aku ngalo-ngalo kam. Sekali nari ka. Oh iya, iya. Sekali nari, kal aku si salah ma. Cuba siulangi, dua, dua ya. reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam. Si persada das nari ngasa jenda, sicubaken dua-dua ya. Kenca aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam. Si terakhir, enda gendek. Dua-dua ya. Gelah i ja aku, i je kam pe. Sekali nari. Gelah i ja aku, i je kam pe. Enggo banci si persada das nari, si oge sekali, cekari si hapal ka. Dari alamatnya dua-dua ya. Johanes 14 ayat 3. Kenca aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja aku, i je kam pe. Enggo banci situtup kertasta, layarta sicubaken. Dua-dua ya. Johanes 14 ayat 3. Kenca lawes nikapken ingan man bandu, reh denga aku ngalo-ngalo kam. Aku salah. Reh denga pagi nina. Tading pagina. Cuba sekali nari, aku si salah. Dua-dua ya. Johanes 14 ayat 3. Kenca aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja aku, i je kam pe. Enggo dua si dat ma. Ndai, das nari si oge ma. Enta si peduaken, dua-dua ya. Johanes pasal 3 ayat 13. Ise pe labo pernah ku surga selain Tuhan Yesus si nusur i surga nari. Si peduaken, Johanes 14 ayat 3. Kenca aku lawes nikapken ingan man bandu, reh denga pagi aku ngalo-ngalo kam. Gelah i ja aku, i je kam pe. Iya. Mari sipuji Dibatanta, rende kita cerita Tuhan Yesus. Enda la lit bas kertasta, sinen kari bas layarta. Enda lit ia telu bait, bait si pemena ras kita kerinana, bait si peduaken kari perbapan saja, si dilaki saja, bait si peteluken enda si diberu saja. Tapi refrenna ras-ras kita kerinana. Kerinana kita. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Tuhanku yang mulia, kasih-Nya limpahlah. Kusuka menyaksikan, sebab memanglah benar. Puaslah hati terima, dan jiwa pun gemar. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Si dilaki saja. Cerita Tuhan Yesus, kusuka masyurkan. Cerita yang mulia, cerita yang senang, besar benar untungku, selamat kudapatkan. Dan itulah sebab kita. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Si diberu. Kerinana kita. Cerita Tuhan Yesus, cerita yang mulia, masyurkan Injil Yesus selama-lamanya. Adi cerita doni, tiap wari sibegi me bage ari. Tapi melala banna gulut ukurta. Me bage ari. Ue, cerita kematen nina, lit ka pergumulen nggeluh, lit ka penakit, me ceritana doni ari. Tapi cerita Tuhan Yesus senang banna pusuhta ma. Sebab katakenna pagi bas sada wari lanai lit si mesui. Lenga pe si nanami, si ndeken saja pe enggo malem atena pertendinta ndai, me bage ari. E maka nina ndai, cerita Tuhan Yesus nina, cerita yang mulia. Besar benar untungku, selamat kudapatkan. Ya, rende kita bas buku kertasta enda. Nomor 2, dosa banci isasap. Sebab adi ku surga ateta, la banci ikut dosanta, me bage ari. Harus sasapken lebe, maka banci kita ku surga. Sebab erdosa ertina ma melket kita, me bage. Ue, rumah Dibata badia. La kita banci bengket ku rumahna, adi lenga melketta ndai ibersihkenna i doni enda. Ya, siendeken kari enda dua kali. Dosa banci isasap, alu dareh Yesus ngenca, pertendinta terkelin, alu dareh Yesus ngenca. O dareh Tuhanku, dareh si badia, tendingku terkelin, alu dareh Yesus ngenca. Dosa banci isasap, alu dareh Yesus ngenca, pertendinta terkelin, alu dareh Yesus ngenca. O dareh Tuhanku, dareh si badia, tendingku terkelin, alu dareh Yesus ngenca. Lit sada nari lagu pujinta rebih lenga siendeken, enda nomor 1. Satu Nama yang Indah. Dung kari siendeken enda, ertoto kita. Satu nama yang indah, nama Yesus. Satu nama mulia, bimbang takut diusirnya, hati susah dihiburnya, nama Yesus yang indah, yang kucinta. Sekali nari siendeken. Satu nama yang indah, nama Yesus. Satu nama yang indah, dari surga mulia, bimbang takut diusirnya, hati susah dihiburnya, nama Yesus yang indah, yang kucinta. Ertoto kita. Mbarenda la eteh kami gelar Dibata kami e. Bas pusuh kami ndai ngaku lit nge Dibata, tapi la ieteh kami maka Yesus kap gelar Dibata ndai. E maka labo ieteh kami ku ja kami erlebuh. Tapi genduari enggo payo ingan kami ertoto. E me kap Yesus Dibata kami. Ban Dibata si lit i bas pusuh kami ndai, enggo pernah nai Kam reh ku doni. Jadi manusia Kam, gelah tinepaNdu manusia ndai, lanai ia papak ersembah ku dibata-dibata si deban, tapi ku Yesus e me kami ersembah, ban e kin Dibata kami ndai. GelarNdu e ka me si mbereken man kami penghiburen nggeluh. Adi doni enda la lit idat kami i japa pe kemalemen ate, berita kebiaren, berita keguluten, e me ngenca tiap-tiap wari si begi kami. Tapi ngenca ibegi kami berita Tuhan Yesus, enggo lit pengarapen kami nggeluh. Ban lit Dibata si erkeleng ate man kami. Dosa kami pe nggit Kam nasapkenca. IendeskenNdu kesahNdu i bas kayu persilang, gelahna banci kami pulah i bas ukumen dosa e nari, e me kap api si gurlah ndai. Bage pe i bas kerinana baban kami si mberat, sampatiNdu kami. Sebab idah kami ceritandu sanga Kam nggeluh i doni. Setiap kalak si reh ndahi Kam, untung ia mulih. Kalak si pangpangen ipepalemNdu, ialemindu ka dosana. Kalak si setanen pe ipesikapNdu ka geluhna, ipelawesNdu ka si setanen ndai. Kalak mate pe ipegeluhNdu, e me Dibata kami e. E maka enda me keuntungen kami si mbelinna kal. Banci itandai kami Yesus Dibata kami e, ras e ka me pagi si ngalo-ngalo kami reh ku doni enda mulihken, ban genduari sangana Kam pesikap ingan kami i Surga. Enda me pengarapen kami. Janah ermeriah ukur kami nggeluh i doni enda, ban la banci lang tadingken kami me doni si dem kesusahen enda. Jumpa me kami ras Juru Selamat kami, ras idah kami me kiniulinNdu si mbelin ndai kal, si la pernah terukuri kami alu perukuren kami secara manusia. E me belinna kiniulin Dibata kami e. Isembah kami Kam, Tuhan kami Yesus, ras sekali nari ngaku kami lalap, Kam me Dibata kami. I bas berngi wari enda, ngataken bujur kami man baNdu. Enda me berngi si peduaken ras berngi si terakhir ka kami pulung. Enggo itaruhkenNdu kami i rumah kami sekalak-sekalak. Ibaba kami pusuh kami ku lebe-lebeNdu, ibaba kami perukuren kami, pejorelah, las talangilah. Sebab erbenggo begi kami sitik ceritana, lit Surga, lit ka kekeken i bas si mate nari, lit ka neraka. E maka kami enda me si milih. Bage Adam nai pe, ipilihna tek man si kataken Iblis. La ipilihna tek man kai si kataken Dibata ndai. Genduari pe tetap iberekenndu kebebasen si seri man kami. Kami enda milih. IceritakenNdu uga surga, lanai pagi lit penakit, lanai lit si mesui, lanai lit persirangen. IceritakenNdu ka uga neraka, api si la ernimpet-nimpet, bage pe bernga si ngkarati la ermate-mate. Genduari kami enda memilihsa, si apai nge si ipilih kami? E maka mindo kami, Tuhan kami Yesus, gelah ipeteguhiNdu kataNdu ndai i bas pusuh kami, gelahna ulanai ibegiken kami kari sora setan ndai, tapi ipilih kami begiken sora pendilo Tuhan Yesus ndai, "Marilah reh ndahi Aku, o kam si enggo beraten maba babanndu si mberat." Talangi cuping kami, gelah ibegi kami sora permakan kami e, erlebuh ndilo gelar kami i bas berngi wari enda, dungna ikutken kami Kam. Bujur Tuhan Yesus, ipasu-pasuNdu kami i bas berngi wari enda. Ntisik nari begiken kami ka me tole cerita surga ndai. Talangi cuping kami, talangi ka pusuh kami. Bage pe kerinana pendahin kegelapen, i bas gelar Tuhan Yesus Dibata kami e, laweslah Engkau i tengah-tengah kami nari. Bujur Tuhan kami Yesus, enda me toto kami man baNdu. Amin. Siendeken pagi bas sada wari dung kari sibegiken Kata Dibata. Nomor 6. Pagi bas sada wari, lanai lit si mesui, tangis pe lanai lit, ras kematen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesikapNa. Keriahen, kemulian, rasa lalap. O senangna bas wari e, sanga kujumpa ras Ia, jumpa ku pedempa ayo, ras Yesus Juru Selamatku. IteguhNa me aku masuk ku surga mulia. Andiko senangna wari e. Je lanai lit kesusahen, lanai lit baban si berat, penakit pe lanai lit, pesirangen pe lanai lit. Muji ras nembah Ia bas ingan si pesi senangna wari e. Sibegiken kata Dibata. Sibuka Ibrani. Hah? Oh, Heber. Ya. Heber pasal 9. Ya. Heber pasal 9. Ada perasaanku yang lain sedikit. Ya. Perasaanku hope, harapan, masa depan yang cerah. Itulah yang memenuhi pikiranku sore ini. You give hope to Karo people. That's why you come back to our country. Ada harapan. Itu yang menarik dalam kebangunan rohani kita. Ini ketiga kali di tempat ini. Semua akan berakhir di kuburan. Dan tidak ada harapan bila tidak ada kebangkitan. E maka lit mbarenda temanku, adi ngasa mate ngenca kita nggeluh, Nak, erkai kita kuliah, katana. Erkai kita erjabu, katana. Erkai mbelang kal ban jumanta, adi ngadi kang kari bas kuburen mate, e makana la ateku tutus nggeluhsa. Nggeluh gia, mate kang jadi kai nge kari kerinana, katana. Teringat aku, semua yang telah kita dengar, itulah yang menggugah dalam hatiku hope. Yesus, Engkau give up. Yesus, Engkau berikan kepadaku harapan. Terpikir aku, agama bisa mungkin sulit kita mengertinya memberikan harapan, kupikir. Apakah in one day, apakah di dalam satu hari akan berakhir dan akan sampai kepada Yesus, Yahweh, akan memberi harapan kepada kita? Itu yang tadi saya pikirkan KKR kita yang ketiga ini. Mari kita coba lihat, supaya nanti mana tahu sampai pengertian kita, yang ditaburkan ini bukan agama. Yang ditaburkan Yesus adalah hope for the people. Yang ditaburkan Yesus adalah pengharapan kepada manusia yang sudah putus asa. Seperti temanku ndai, e maka kuliah pe labo tena tutussa. Adi mate kam kari, ngasa je kin ngenca perjuangen nggeluh, atena. Dungna begina Injil, Yesus enda kap tambar kalak mate. Je nge ia bertobat, jadi mbaru pengangkanna nggeluh. Kulihi sekali nari. Semua cerita yang kita dengar adalah hope man bandu ras man bangku. Umurku enggo 70 lebih. Umur kemberahen rumah pe enggo 70 lebih. Kai kak ndu cakap rumah? Adi lit pagi kuburenku, katanya, gelarna Rosna Adelina Beru Simanjuntak. Tuliskan di situ, katanya sama aku, kalau aku duluan meninggal, si Rosna Adelina Simanjuntak ini keke denga i bas si mate nari. Jangan tuliskan Isondo Maradian. Mantap man bangku. Em cakap kami, ko pe denga kami reh ku jenda. Kulihi sekali nari. Apakah di dalam satu hari akan menjadi topik yang utama? Yesus itu artinya Jahwe, Jahowa, si banci mereken pengharapan. Sebab si putar usur otakta, rukur kita mengenai agama. Tapi la kita rukur mengenai hope yang bisa diberikan Yesus kepadaku. Terpikir aku tadi, enda kap maka suruh Dibata aku mulih ateku. Sebab sanga bapangku mate, e la lit harapenna. Arem kuburken, arem taruhken nakanna, ndigan kal pe lanai ia mulih ku doni, ndigan kal pe la ia ku surga, ban la tandaina. Kalak si reh i surga nari ndai, la ia sikade-kaden ras Yesus. Kami sikade-kaden ras si mate sada wari. Kami sikade-kaden ras jinujung kami. Kami sikade-kaden ras jinujungna ras jinujungku. La lit harapan kami. Bage mate, arah lebe nimai neraka. Rukur ndai aku dalam sukacita yang besar. E maka ndai cakap kami, adi tulisken pagi gelarku, adi kam leben mate, ntah aku leben mate, kata. Tulisken gelarku je, Rosna Adelina si Beru Simanjuntak. Bana ra teroh. Reh pagi Yesus pekeke ia i bas si mate nari. Dalam pikiranku, adi bage Yesus membereken pengharapen rasa lalap. Tadingken doni, lit denga ka kepeken banna sada nari ingan ateku. Biasana aku gampang nangis, ya. Nangis itu berarti itulah keputusan hidupku yang sangat berharga, yang bisa kuberiken man kade-kadengku kalak Karo ndai. Aku perkalak Karo. Kutadingken kuta si deban, kutadingken gereja si deban, kutadingken organisasi gereja, lawes me aku ku taneh Karo enda, mampa-mampa telu kalak. Kai pe la lit kubaba. Kutanta ngenca lit, tapi la kabo aku nulih ku kuta. Telu kalak ngenca kuberkat ku jenda. E maka ndai rukur aku, engkai maka bage kal pastina ban Tuhan Yesus? Kai kin banci berekenNa man kalak Karongku ndai ateku? Karaben enda enggo kudahi. Engkai maka datndu? E dage istriku pe pang ngatakenca, "Tulisken pagi je gelarku, jage tulisken gelarna e." Maka si anu enda. Reh pagi Yesus, pekekena sekali nari i bas si mate. La kin kapndu e kal nge pengharapen, nggeluh denga kita sekali nari ateku ndai. Ya. Oh, enda kepeken nilaina. Tapi adi cakapken agama, mungkin ntah labo akapndu menarik kal ateku. Tapi adi cakapken Yesus, ntah e nge kari tundalen. E maka, apakah nanti bas sada wari akan kembali ke dalam nama Yesus? Em ndai, apakah nanti kembali bahwa nama Yesus ini yang memberikan pengharapan, bukan agama, kupikir. Enggo? Inilah kata pendahuluan. Ya, jadi kita kari sitandan kita, Pak. Sak mbue lanai kam kutandai. Ban aku pe lanai ka kam kutandai, aku pe, aku nari ngenca tandaindu, e pe ban lewat Facebook nge. E maka temanta sanga kami ke Cikampek, ma langa kutandaindu, kubilang. Kutandai kam usur, jumpa kita usur, katanya. Kami nge la idahndu, katanya. I ja aku idahndu, kubilang. Ya, bas Facebookndu lah, kutonton tiap wari. E maka mis kam kutandai. Darat nari pe ndai kam enggo kubegi sorandu, katanya. E maka sioge dageken Ibrani. Heber pasal 9. Sioge. Jadi memang enggo seh kita enda berngi peduaken, ya. Biasana KKR mbarenda lima berngi. Iya. Apakah kita buat lima malam? Kupikir tadi balik, ya. Iya. Ya, lima berngi ya, di mbarenda KKR-ta la pernah dua berngi. Lima berngi ras telu berngi. Uga pe sulitna. Kuinget lalap adi bagenda KKR. Kita KKR Jambur Pulungen dalam Kutacane. Ban bergehna wari, kutanggerken lo las. Ridi ateku. Ban buena man ukurken bas KKR ndai, cere tama bage ku ember, langa kutama lo bergehna, em kuperidiken. Bene me sekalenda ateku. Kutamai lo las, kutamai lo bergeh bage. Hilang dia kembali, akhirnya masih bisa aku khotbah pada waktu itu. Inilah KKR kita ini. Ya, sinin. Heber ninta ndai ma? Ya, Heber pasal 9 ayat 27. Enggo idahndu? Iya, tapi adi banci kari nindu, oh, ini kapken harapan. Jadi semua dua malam, tiga khotbah, ini cuma tiga khotbah. Aku khotbah hanya sekali. Siap itu nanti kam si sungkun-sungkunen. Kai si enggo itehndu, katakenndu man temanndu, kai si berguna man bandu, kataken man temanndu, kai si langa iangkandu, sungkun ka temanndu. Em gelarna adi kalak Karo nai, kami rumah kami rumah waluh jabu. I ja lit api, ku je baba penagani. E maka dungna rumah waluh jabu ndai enggo kerinana banci erdakan, ban enggo ndai buat apina jenda nari pindahken ka ku jenda, enda ka ku je, gestungi gelarna. E maka enggo tasak nakan kami. Kari cubaken gestungi pengangkan si lit bas kami, kataken man temanta. Pengangkan si lit bas kami, kataken ka man temanta. Penungkunen ka, kataken ka, gelahna banci gara pengharapenta bas Yesus ndai. E maka sekali ngenca ku khotbah. Sioge. Kerina manusia la banci la mate sekali. Enda me lebe si begi. Pernah nge begindu, kerina manusia la banci la mate sekali? Kenca bage, uga iadili Dibata. Enda pernah nge si begi. Oe. Adi bage, ncage mate jelma, la kap ngadi. Adi menurut enda lang. Kerina manusia, enda kerina manusia, la erndobahen. Kerina manusia la banci la mate sekali, janah kenca bage iadili Dibata. Tek nge kam? E maka ningku ndai, aku umur 22 tahun mulai kubegi Alkitab enda. Selama kinitekenku, selama aku mahasiswa, la pernah kubegi aku i bas sada wari iadili Dibata. La pernah kubegi. Si biasa kubegi, kalak jahat iadili i rumah pengadilen. Tapi enda katakenna kerina manusia la erndobahen. Jadi, pendeta enda pe pagi iadili. Adi manusia lah ia uga. Oh, iadili. Engkap maka la kupang ngataken kata bual. E la kal aku pang ngataken kata bual. Pendeta enda pe adi bual katakenna, kerinana manusia la banci la mate sekali, ncage iadili. E maka kerina si kukataken harus kupertanggungjawabken. Sanga reh pagi Tuhan Yesus. E maka usur ncage dung khotbah bagenda, mulih aku ku rumah, kubegiken Facebookku, ertoto aku, lit kin ndai salah khotbahku ndai? Salah banci la, adi lit salah, la banci la iadili. Kulihi ka gia. Kerina manusia la banci la mate sekali, janah kenca bage iadili Dibata. Pernah nge begindu kata Dibata enda? Lit mbera temanta i daerah Pancur Batu nari, bereken kesaksianna ia, enda me la pernah begina. Ia kalak pergereja tutus, kalak pertoto tutus, kalak ngoge Pustaka Si Badia si tutus. Tapi si la pernah begina e me, kerinana manusia mate sekali, enca bage iadili. E la pernah begina. Sekalenda si begi. Siterusken ka. Bage pe, sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Kai si begi si peduaken? Enda pe banci kang tah, enda pe tah banci kang tah langa pernah begindu. Bage pe, sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma, jelma si apai? Ma la kerina jelma, jelma si nterem. Enda pe tah langa pernah si begi. E maka enda peduaken si begi berngi enda. Bage pe sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Jadi, bage kerehen Tuhan Yesus si pemena, e me mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Bicara nungkun anakta, adi reh Yesus ngangkut dosa jelma si nterem, lit nge ingetndu ceritana? Dosa jelma si apai si melalana kal, sanga Yesus mate i kayu persilang, enggo iangkutNa dosana ndai. Kogeken la langa pernah idahndu. Dosa si mbelinna kal iangkutNa. I bas Injil Lukas ikataken e. Sanga Yesus mate i kayu persilang, si pemena kal je iangkutNa dosa kalak, si mbuena kal dosana, e me Lukas 23 ayat 18. Enda angkutNa. Iya, Lukas 23 ayat 18. Enda Yesus ngangkut dosa jelma. Jadi adi lit dosanta, sekalenda si begi. Lit si ngangkut dosandu ndai, ula kam mate i bas dosandu e. Jenda lit gelarna Lukas 23, e me ayat 18. Kogeken. Yesus iukum mate. Enda masa Wari Raya Paskah sanga Yesus isalibken. Koge i bas ayat 17 nari. I bas tiap-tiap Wari Raya Paskah, Pilatus arus mulahi sekalak kalak tahanen man kalak si nterem. E maka Paskah ertina pelepasan. E maka bas Paskah kalak enda biasana Pilatus mulahi kalak tahanen. Setiap hari raya Paskah sekalak si ipindo jelma si nterem. Ayat 18. Nina kalak si nterem e alu megang, "Bunuh ia!" Yesus maksudna ma, "Pulahi Barabas man kami." Barabas enda ipenjaraken asum ia ikut i bas pemberontaken ras pembunuhen si jadi i bas kuta e, i Jerusalem maksudna. Jadi adi bagenda, Barabas enda me dosana si mbelinna. Ia me mengadakan pemberontakan di kota Jerusalem dalam sebelum hari raya Paskah. Ia me membunuh i Jerusalem, ipenjaraken ia. Enca ge sanga Yesus mate i kayu persilang, Barabas ndai me ipulahi gelah Yesus nggengken salibna ndai. Yesus me ihukum, Barabas ipulahi. Pernah nge begindu, si ersalah ipulahi, si benar nggengkenca? Yesus la lit dosana, tapi ia nggengken dosa Barabas ndai. Pernah nge begindu kam rutang, kalak si deban nggalarisa? Enda adi la pernah begindu, sekali enda sibegi. E maka sibegi berngi enda peduaken, kalak si ersalah ipulahi, kalak si benar nggengkenca, e me Yesus. E maka ikatakenna ndai jenda, bage pe sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Pernah nge begindu kam erdosa, Yesus ngangkutca? Sekali nari ka kuoge, 1 Petrus pasal 2 ayat 24. Ya. Jadi, dua sibegi enggo berngi enda. Sekali Kristus mate guna ngangkut dosanta. Adi langa pernah begindu kalak perdosa, Yesus nggengken dosana ndai, e tama sekalenda bas pikirenta, "Aku memang kalak perdosa. Tapi la pernah kubegi dosangku ndai lit si mbabasa." 1 Petrus kuogeken, pasal 2 ayat 24. Nina bagenda. Ayat 24. Kristus jine enggo ngangkut dosa-dosanta i bas kulaNa i kayu persilang. Kai si ngebegi berngi enda? Sekali ngenca Kristus mate guna ngangkut dosanta si kita kalak perdosa enda. Ntah tek kam ntah lang, tapi enda me ikataken Dibata man bandu ras man bangku. E maka sungkun kari temanndu, kam tek nge si ikataken Pustaka Si Badia ndai, nak? Kam perdosa, kam si mbunuh bage Barabas ndai, kam si pemberontak terhadap pemerintahan waktu itu di Jerusalem. Tapi Barabas ipulahi, Yesus me si nggengkenca kesalahenna ndai. Masuk akal kap ndai, nak? Sungkun kari temanndu adi enggo lit ia tek dosana, enggo iangkut Tuhan Yesus, sungkun ia uga ceritana maka enggo seh datca tek ia dosana enggo iangkut Tuhan Yesus ndai. Kuoge ka sada nari sanga Yesus denga i doni enda. E pe pernah kataken Yesus sanga ia i doni enda, e me lit kalak pangpangen. Markus pasal 2 e. Markus pasal 2 e. E ikataken Yesus man bana. E me kalak pangpangen, lit me ilanja alu empat kalak si ngelanjasa. Ngidah belinna, maaf. Markus pasal 2 ayat piga kin enda? Ayat 6. Ayat 6 atau ayat 5? Ayat 5, oke. Markus 2 ayat 5. Ngidah belinna kiniteken kalak enda, maka nina Yesus man si pangpangen ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Pernah nge begindu, lit kalak si pang ngatakenca man bandu ras man bangku, "O anakku, dosandu enggo ialemi"? E berngi enda, adi la pernah begindu, enda me pertama kali begindu. E maka ningku ndai, gelar Yahweh, Yesus Juru Selamat, memberikan pengharapan man Barabas. Memberikan pengharapan man kalak si pangpangen enda erkite-kiteken dosana, maka ia pangpangen. Yesus ngatakenca man bana, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Dosa ialemi e i bas pusuh. Tapi arah teruh, dosandu enggo ialemi, asangken kekeken angkan tilamndu erdalanlah. Kucidahken pe man bandu maka lit kuasa i bas Anak Manusia, isuruh Dibata guna ngalemi dosa i doni enda. E maka nina Yesus man kalak si pangpangen ndai, "Kukataken man bandu, kekeken angkan tilamndu, jenari mulihlah ku rumahndu." Pernah nge begindu Tuhan Yesus ngerana man bandu, "O anakku, dosandu enggo ialemi"? Aku meriah denga kuakap adi soal dosa. Kuogeken ka bas surat Kolose. Enda jemaat, ya. Adi jemaat masih teh nge, kai kin nge enggo bereken Tuhan Yesus man jemaat Tesalonika. E maka kai nge enggo bereken Dibata man bandu arah radio perjanjianNa enda? Kuogeken bas Kolose pasal 1 kuakap, ayat 13. Kai bereken Yesus man banta? Kolose pasal 3. Kolose pasal 1 ayat 13. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Musuh manusia nomor satu adalah setan. I bas kuasa gelap nari. Enda me si malemna ateku jadi orang Kristen. Aku nai perjinujung, lit jinujungku, lit ka ilmu kebalku, lit ka ilmu penerasku, beluh ka kunambari kalak adi sakit. Tapi la banci la aru tabas ras arah erpangir nembah man setan-setanku ndai. Jenari me aku enggo ipulahina. Kita enggo ipulahi Dibata i bas kuasa si gelap nari. Ibabana kita ku bas kinirajan Anak kekelengenNa. Si peduaken, erdandanken AnakNa e, e ngenca tundalen, e ngenca asam. Erdandanken AnakNa e me, maka kita enggo itebusi. E me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Sejak aku ngaloken Tuhan Yesus, la pernah ningku man perpulungenku, "Mbera-mbera nande si anu, dosandu kari isasapken Dibata." Dosa kari aku, kalau itu yang kukatakan. Sebab Tuhan Yesus tidak pernah mengatakan demikian. "O anakku, dosandu enggo ialemi." O Barabas, i bas wari raya Paskah enda kam pulah, aku menggantiken kam mate i kayu persilang, nina Tuhan Yesus. Enggo pernah begindu? Nina Tuhan Yesus man bandu, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Ntah tiap wari begikenndu mbera-mbera Dibata e perkuah dingen perkeleng, maka dosanta kari isasapkenNa nge sipala-palai erminggu, sipala-palai ertoto. Adi panglah kam mempertanggungjawabkenca, kam pagi harus menghadap meja pengadilan Tuhan Yesus. Ban Ia katakenna iya atau tidak. "O anakku, dosandu enggo ialemi." E maka nina jemaat Kolose enggo datca dua, enggo ipulahi i bas kuasa setan nari, njage enggo itebusi, i ja dosa-dosana enggo ialemi Dibata ndai. La kal kin akapndu Yesus ndai nge ngenca banci memberikan pengharapan kepada Barabas? La akapndu Yesus ndai kal ngenca banci memberikan pengharapan man kerinana, upah dosa e me kematen, upah dosa e me neraka? E maka enggo. Siulihi Heberta ndai. Surat Ibraninta ndai siulihi ku je, enggo ndai sibegi dua. Kai ndai enggo sibegi dua, e mekakken bage pe sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Enggo pernah begindu dosandu enggo iangkut Tuhan Yesus? Cakap Karona mejile. Kulis sekali nari. Bage pe sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Mejile kuakap. Aku nai pertiga-tiga tomat. Nai langa melalasa kal motor jenda. Ingan kami erbinaga tomat, enda Tiga Baru gelarna nai. Jadi kami erdalan Barong Kersap nari ku Sukarame. E maka kataken man permotor, "Jah ndai tomatku dua keranjang ya," sebab kami sigade-kaden ras permotor ndai. "Weh, aku kari ngangkutca, timendu saja kap njahe." Angkutna tomat ndai seh me Tiga Baru, maka enggo banci dayaken. Adi bage, dosanta ndai iangkut istilahna. E ma lanai bo kap ndubas kam dosandu ndai adi bage. Adi enggo iangkut Yesus. E maka lanai i Tiga Sukarame tomatku ndai, enggo seh Tiga Baru enda, enggo banci kudayaken. Bage nge penggejapenndu, dosandu ndai enggo iangkut Yesus. Jenda kucabut. Mungkin si la pernah begindu. Mberang-mberang ngenca mungkin begindu. Enda kuruah si ndekah ndai, gelah kari babandu si mbaru e. Darami bas Pustaka Si Badia enda, adi lit kin kari katakenna je, mbera-mbera dosandu isasapken. Mbera-mbera kam masuk surga. Ia mehuli kalna kai maka ku surga nge perlawesna, darami kari adi lit je katakenna, e payo si katakenndu e. Adi la lit maka kam enggo perbual. I lebe-lebe Tuhanta Yesus, ras i lebe-lebe perpulungen gerejandu, ras i lebe-lebe jelma si megi-megi kam, perbual kam e harus iadili nina Pustaka Si Badia. Angkutna. Pasti kari temanndu pulung, enggo lit ia tek. Dosana enggo iangkut Tuhan Yesus. Enggo kam pendeta uga dage? Enggo angkut Tuhan Yesus dosandu? Kukataken waktu aku umur 22 tahun. Itu kurang lebih bulan Agustus i Jalan PWS. Tahu kam Jalan PWS dekat Medan Plaza? Waktu itu aku masih mahasiswa tingkat dua, jam 12 berngi. Jam tangtangna aku lebuh, "Tuhan Yesus, Kam me Dibatangku." Gendek totongku, amin. Jenari enggo mbaru dahin kegeluhenku. Jenari enggo kuakuken kerinana jimatku, ilmu kebalku, ilmu peneras, ilmu pelaris, junujung-junujungku kerinana. Enggo isasapken. Lawes me aku ngabarken Injil ku gelandangen Jalan Sambu. Mbarenda Jalan Sambu nina Olimpia ya. Tahun itu tahun 1975. E melayani me aku ku penjara Jalan Listrik, penjara Jalan nai Pancur Batu. Kuceritaken me, maka Yesus enda enggo mate guna dosangku. E maka kam pe adi nggit kam maka dosandu isasapken Dibata, alokenlah Yesus jadi Dibatandu. Sabap enda perlu ndai langa pernah sibegi, e maka pernah nge begindu, dosandu enggo ialemi Dibata i bas Tuhanta Yesus, sebab Ia me ngangkut dosanta ndai. Tomatku ndai enggo iangkut permotor, enggo banci kudayaken i Tiga Baru Kabanjahe. Pernah nge begindu? Bage pe sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Jadi, dosa ndai Yesus ipersembahken, angkutna dosangku ndai enggo. E maka lanai bo aku pang ngakuken dosa setiap wari Minggu. Adi enggo iangkutna tomatku ndai, malo banci kukataken lalap man permotor, "Angkat tomatku ndai," niku lalap. Si perlu kuban kai, galari ongkosna, asa enggo ndai angkutna. Adi enggo iangkut Tuhan Yesus dosangku ndai, ma lanai banci kuakuken lalap adi enggo ndai angkutna. Jenda la banna masap. Bas Ibrani enda kepeken ngangkut banna istilahna, banna Yesus ini adalah imam. Imam itu memikul dosa anggota jemaatnya di rumah Bait Allah. E maka Kristus enggo mempersembahken diriNa guna ngangkut dosa nterem jelma. Adi bas Markus ndai, "O anakku, dosandu enggo ialemi Dibata." Adi surat Kolose ndai, kita enggo ipulahi bas kuasa gelap nari. Kita enggo tebusi, dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Pernah nge begindu? Banci kam ku gereja, tapi la pernah begindu si peduaken enda, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Aku enggo ialemi Dibata dosangku. Si peteluken, kai ka si begi peteluken? Si peteluken. Kenca kulihi sekali nari, bage pe sekali ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa nterem jelma. Enggo dung ma, si peteluken. Kenca bage, kai? Reh me Ia sekali nari. E maka dosa pe masap. Engkai maka sanga reh Yesus peduakaliken dosa masap? Ban je me warina si erdosa tama ku neraka, si enggo itebusi ndai tama me ku Surga, i ja langit si mangko-angko enda, e lanai be kari si idah. E maka masap dosa. Kenca bage reh me Ia sekali nari, e maka dosa pe masap, janah kalak si nimai Ia selamat. E me si kataken kita, keke i bas si mate nari, selamat jenda ertina, e me reh Aku sekali nari ngalo-ngalo kam. Gelah i ja Aku, kam pe i je. Selamat i jenda ertina ersada kita mulihken bagi sanga Adam dan Hawa, ope denga ia berdosa, tading i Taman Eden, enda pe ipesikapna me ingan i ja si la lit dosa ndai. E maka sanga ogenta nderbi nai, kalak percikcik, kalak si meluat, kalak si la tek, kalak si nembah gana-gana, la banci bengket ku bas. Sebab enggo masap dosa ndai i Surga, i ja ingan Dibata ndai tading. Gundari enda langa masap. Bicara i tengah-tengahta pe Dibata ringan. Ma ingetndu kai janji Tuhan Yesus? "Adi dua kalak ncakapken gelarKu, Aku lit i tengah-tengahndu." Maka waktu kita kebaktian dua telu kalak ncakapken Tuhan Yesus, lit Ia i tengah-tengahta enda. Tapi enda langa bo masap dosa. Lang lit nge i tengah-tengahta, Yesus hadir setiap kali dua telu kalak ncakapken gelarNa. E maka ingetndu sanga murid dua kalak ercakap-cakap mulih ke Emaus. Sanga ercakap-cakap kalak ndai, reh Yesus. Kai si cakapken kenena ke nina? Icakapkenna mengenai Yesus si enggo mate, ras enggo keke nina ka kalak si deban bage. Tapi lit denga nge je dosa. Tapi sanga Yesus reh pagi peduakaliken, masap me dosa, ras man kalak si nimai, e me ertina enggo selamat, keke si mate ndai mulihken. Kai si begi berngi enda? Sada. Pernah nge begindu, kerina manusia la banci la mate sekali, janah kenca bage iadili Dibata? Si lulih enda me Pernah nge begindu maka kerinana kalak si enggo mate, banlah bapangku mbarenda. Pasti ia sudah menghadapi meja pengadilan. Sada kuakap dosana si kuinget ya. Reh kalak mengabarkan Injil ku rumah kami. Rumah kami rumah walu jabu. Babana berasna, babana kerinana bengkona, erdakan mia rumah kami, i je mia ngabarken Injil. Bapangku mbarenda kinigurunna la kabo tanggung-tanggung. Nai la ngali listrik, gantung je lampu gas e, nartar banna ku teruh. Ngandung kalak ndai ngabarken Injil. La pernah begikenna adi ertoto, kepeken ban kuasa gelapna ndai. La kap ndu iadili Dibata adi bage me lagu langkahna. Enam la pernah sibegi, sibegi kari berngi enda. Pernah nge begindu? Kerinana manusia la banci la mate sekali, janah kenca bage iadili Dibata. Enda nomor sada sibegi. Sipeduaken sibegi kai? Bage pe sekali ka ngenca Kristus mpersembahkan dirina guna ngangkut dosa jelma si nterem. Pernah ka nge begindu Kristus ngangkut dosandu ras ngangkut dosangku? E maka dosangku ndai enggo iangkutna. Adi langa dosandu ndai iangkutna, berngi enda kari kataken. Sekalenda denga ngenca pernah kubegi maka Kam, Yesus, reh ku doni enda ngangkut dosangku. Enda tomatku ndai dua keranjang, enda dosangku ndai, angkut baba, gelah ulanai kari kuinget. E maka bicara sungkunndu aku, nca ge 3 tahun aku bertobat nge, maka lupa kutabasku mbarenda. Em bagesna dosa ndai. Asal ertoto bagenda, tabas ndarat. Aminna gereja pe aku khotbah. Pagit ya, sak dosa enda mesera ban tenakta. Tapi genduari, sada kalimat kal pe lanai bo kuinget. Ban enggo angkut Tuhan Yesus ndai. Sipeteluken. Kenca bage, reh me Ia sekali nari. Ula ka kita lupa, sibegi nge ma. Pernah denga nge begindu, enggo nge pernah begindu reh denga Yesus? Kenca bage reh me Ia sekali nari. E maka pang aku khotbah. Sebab apa yang dikatakan Yesus, e kal ngenca kupang pertanggungjawabkenca, sebab reh pagi Ia sekali nari, aku harus menghadap apa yang kukatakan sesuai dengan apa yang dikatakan oleh Yesus. E maka labo kusangsi-sangsi. Adi kam kal ngatakenca, tek kalak ras la tek, tek pe ia jadi nge, la pe ia tek, jadi ka nge. Karna kai si ikatakenndu e labo tergantung man kuga manusia ngalo-ngalosa. Sebab kam ngeganjangen asa kerinana. E maka jenda katakenna, kenca bage reh me Ia sekali nari. E maka pang aku khotbah. Apa yang dikatakan Yesus, enggo dua berngi kita jenda, nderbih enggo katakenna, ise pe la pernah ku surga selain Anak Manusia si reh i surga nari. Enca ge, kenca aku lawes, reh aku ngalo-ngalo kam. Adi la pernah sibegi, e maka enggo sibegi. Jadi adi sungkunndu aku, aku ma misioner ya. Jadi dibagi tugas misioner itu apa paling dalam, Pak? Karena aku 20 tahun di pegunungan Himalaya. Tanggung jawab kami cuma satu. Beritakan apa yang dikatakan oleh Yesus. Soal percaya mereka atau tidak percaya, itu tanggung jawab Allah yang Maha Kuasa. Kalau dia tidak percaya, maka hukuman menimpa dia. Kalau dia percaya, maka dia akan masuk di mana dosanya enggo iangkut. E maka pang aku ngatakenca, katakenlah kata Dibata ndai. Kai nina Yesus, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Yesus enggo mempersembahken dirina, ngangkut dosandu ras dosangku. Aloken Yesus, maka dosandu ialemina. Pang kam njaminca, pang aku njaminca. Adi tolakna pe, pang kang aku njaminca. La seh man bandu kai si ikataken Yesus ndai, kubaba mulih. Sebab reh denga Ia sekali nari. Adi lanai reh Yesus sekali nari, erkai kita pulung jenda. E maka ndai rukur aku, hope the very important kepeken dalam pekabaran Injil ini, kupikir. Harapan kepeken si mbagesna kal bereken Yesus. Adi pencipta langit dan bumi, gelah lit ingan jelma pulung, lit nakan, lit inemen, banci bayak, rejeki, e ngenca banci bereken kepeken adi doni enda. Tapi adi Yesus, berekenNa sada nari, keke me ia i bas si mate nari, la kin kak ndue pengharapen. E maka ntah i ja nari ndai turah. I bas Ibu Rosna Adelina Simanjuntak. Adi lit pagi kuburenku, adi aku leben mate, tulisken pagi je gelarku, njage tulis teruhna e, reh me pagi Yesus, pekekena me ia. Ban uga yakinna ia maka kalak mate ndai ipekeke Yesus sekali nari. Em harapenta nggeluh. Njage ku surga me kita, e lanai lit kematen. Kulihi si genduari khotbahta. Nderbinai si begi, pernah nge begindu lit surga, enda. Mesti hapal pe, Mang? Si peduaken, kai nina jenda, pernah nge begindu lit neraka, e la kak kujelasken kal. E pe enggo me bias. Ya. Si peteluken nderbinai, pernah nge begindu keke i bas si mate nari. E jenda lit kalak keke, e me Tuhanta Yesus i bas kuburna nari keke ia, 40 wari dekahna ia erdalan-dalan i doni, njage mulih me ia ku surga. Berngi enda pernah nge begindu. Kerina manusia la banci la mate sekali, janah kenca bage iadili Dibata. Pernah nge begindu. Enda kata Dibata. Si peduaken berngi enda si begi kai. Bage pe sekali ka ngenca Kristus mpersembahken diriNa guna ngangkut dosa jelma si nterem. Pernah ka nge begindu kerehen Yesus ku doni enda ngangkut gelah dosa jelma si nterem ndai isasapken? Dungna, banci kita ku surga, ban enggo iperjuangken Yesus kal gelah dosanta isasapken alu kematenNa i kayu persilang. E maka pang Ia ngatakenca, "O anakku, dosandu enggo ialemi, e maka lawes ma ku surga, lit jaminen kari kalak." Ada satu pengkhotbah di YouTube, ditanya begitu, ya, "Dari mana kau percaya ada sorga?" Singkat kali jawabnya, "Aku melihat perjuangan Tuhan Yesus. Bagaimana Dia memperjuangkan orang berdosa ini, supaya dosa ini bisa diampuni, supaya orang berdosa masuk ke dalam kerajaan sorga. Itulah membuat aku yakin bahwa ada sorga, karena kulihat apa yang dibuat Yesus." Kai si iban Yesus ndai, e me yakinken aku maka lit sorga ndai, sebab Ia reh ku doni enda, lako mate guna ngangkut dosanta ndai. E maka nina pengkhotbah ndai, "Enda me fakta man bangku maka lit sorga e pasti." Si peteluken si begi berngi enda, kenca bage reh me Ia sekali nari. E maka dosa pe masap, janah kalak. Kam ras aku, janah kalak si nimai Ia selamat, banci kang tukarndu. Kalak si enggo dosana isasapken ndai, kai man timanna doni enda? Lit si man timanna, ban reh kari Juru Selamatna ndai, gelah babana ia ku surga. Kam pe tima-tima nge metua, aku pe tima-tima nge metua. Tapi aku tima-tima ngalo-ngalo kerehen Juru Selamatku ndai, gelah babana aku ku surga, ban dosangku enggo ialemina. Enda ngenca khotbahta berngi enda. Kari banci tambahindu, banci kurangindu bas kam cakap-cakap. But the last I want to say. Tetapi si terakhir secara pudina kal. E kepeken makana lit Yesus erberita ku taneh Karo si malem enda. Ban e kal ngenca kari mereken pengharapen man banta. Apakah kita miskin ataukah kita kaya? Ataukah kita nguda atau kita metua? Apakah melala pengalamenta nggeluh atau tidak melala pengalamenta nggeluh? Adi la kita keke i bas si mate nari, nol nge kari kerinana, tading me kari kerinana, bicara uga pa pe buena hartanta, adi la kin kita keke mulihi, sia-sia nge kari perjuangen e. E nge makana Yesus reh, angkutna dosanta, gelah perjuangen Dibata nepa kita. Dibata e nggeluh, kam pe nggeluh, aku pe nggeluh, gelah banci Ia sisembah. Kita pe nggeluh, Ia pe nggeluh, e maka lit surga. Yesus memberikan pengharapen man banta. Kari cubaken ukurindu mbages. Mula-mula labo sih kal je ukurku, lawes aku ku taneh Karo ngabarken Injil. Aku ngabarken Injil ku taneh Karo sejak tahun 1975. E maka kutanta enda enggom nai ku, sanga aku nguda denga nai, sanga aku mahasiswa, e enggom kusiar-siar. Sada ngenca tujunku, gelah banci min iangkut Tuhan Yesus ndai dosa kade-kadengku enda. Untung gundari enggo kuidah melala anak Barong Kersap. Aku Barong Kersap, Kecamatan Munte. Adi kami pulung kuidah enggo ku surga kap mama memang ingku ndai ateku. La gagal ateku. Ku surga ia, nai perkaci-kaci kal kami kerinana ateku. Apalagi kutangku e me arah Deleng Sibua Tengah kal. Mbarenda mbiar nge kalak e pe ku kuta kami nai. Ben melala kap kalak je usur lit denga racun-racun tah kai bage lang. Tapi ku je me aku meritaken Berita Si Meriah sanga aku nguda denga. Memereken pengharapen. E maka Yesus ndai memereken pengharapen man bandu ras man bangku. Adi lenga datndu, kari sungkun temanndu si enggo datca. Adi kerina kam kari la datca, pagi jina denga kita KKR. Sebab em tujunta nggeluh. Ya. Ma si barenda me kuakhiri, jam 9, kam nge kari ercakap-cakap ras-ras, sada kelompok kam dua ntah telu kalak, coba ceritaken man bandu ma. Kam kai nge si enggo pernah begindu si i jenda? Berarti enem kapken. Pernah nge begindu lit surga? Pernah nge begindu lit neraka? Pernah nge begindu nggeluh kita pagi bas si mate nari? Pernah nge begindu kerinana manusia la banci la mate, enca gia adili Dibata? Pernah nge begindu nak, nina Tuhan Yesus, "O anakku, dosandu enggo ialemi"? Pernah nge begindu nak, maka lit denga Yesus sekali nari, jenari babana kita, jem kita iselamatken? Enggo bias? Labo kok kam rugi reh. Lit nge babandu lebih asangken minak motorta keri. Sa aku rukur, kalau merugikan orang, enggak usah ku datang. Itu prinsipku. E makana adi masu-masu kalak si mbaru erjabu, mis kal kukataken, "Ula berekenndu persembahenndu nakku ya, kam kudinndu pe langa bulit." Persembahen pemasu-masun ena, tukur kari kudinndu ya, ula berekenndu man bangku. Aku buen senku asangken senndu. Gelah untung kam. Enda gia kai kal datndu untungna reh kam ku jenda? Tuhu nge pernah begindu kerinana manusia kari iadili Dibata? Banci kam la tek, banci kam tek. Tapi apa yang dikatakan Allah malam ini, la banci la sibegi sekali nari. Khotbah enda labo ngadi berngi enda. Khotbah enda ngadi sanga reh pagi Tuhan Yesus sekali nari. Sanga kam pagi iadilina, enggo begindu kerina manusia la banci la mate sekali, enca gia iadili, payo Dibata. Tapi lanai lit kesempaten. Payo Dibata, o anakku, dosandu enggo ialemi. Payo Dibata, e maka dosangku enggo ialemindu. Mate kami kayu persilang, bujur kukataken man bandu, untung aku ngikut kam. E maka terakhir kari, lanai kap aku ku neraka ndai, Tuhan Yesus, banci bage katakenndu. Bujur enggo ndarat aku i bas neraka ndai, babandu me aku ku surga, je lanai lit tangis. Engkai maka doni lit tangis? Ban je kerinana rasar dosa ndai. Adi rasar dosa, ma reh warina reh sulitna nggeluh. Sitik kesanku, adi lawes aku ku negara-negara si maju, ya. Negara-negara si maju, kurang kal belinna dosana. Morah ateku, bagi kuta enda malem kal ateku, nggeluh ateku. Ya. Sebab i ja dosa reh buena, i jem kesusahen reh buena. Dosa membaba kesusahen. E maka ku surga la banci baba dosa. E maka adi langa tertulis gelarna, maka dosana enggo ialemi, la ia banci ku surga. E maka nderbi nai kubana ndingen-ndingen, adi tomatndu pecah, labo tamandu ku keranjang, lang ketina kari. Lang keleng kal ngate Dibata. E maka i surga lanai lit dosa, ban lanai berena masuk ku surga, tapi i doni enda, e berena denga. Enda me nca khotbahku, Tuhan Yesus si masu-masunta. Ras kita ertoto. Enggo banci iukuri kami perjumpan kami ras Tuhan Yesus. Adi la enggo pernah begi kami lit neraka, enggo begi kami wari enda. Adi la pernah ibegi kami sekali manusia mate nca ge jenari iadili, enggo begi kami sekalenda. Bujur Tuhan. Tapi begi kami ka nge katakenndu, maka Kam enggo ipersembahken mate i kayu persilang guna ngangkut dosa kami. E pe enggo begi kami, o anakku, dosandu enggo ialemi. Enggo ka katakenndu ise pe la pernah ku surga, Kam nca si reh i surga nari, mulih ka Kam ku surga, nikapken ingan man kami. E maka kai si katakenndu e itimai kami, Tuhan Yesus. Reh denga Kam, alo-alondu me kami, babandu me kami ku surga, idah kami me Kam pagi. Genduari perkataanndu ngenca enggo begi kami. Tapi i bas sada wari, kai si katakenndu berngi enda? Reh denga aku ngalo-ngalo, tek kami alo-alondu nge kami sekalak-sekalak si enggo dosa kami isasapkenndu, babandu me kami ku surga. Malem ate kami, ban Kam ngenca Yesus si mbereken pengharapen i bas geluh kami enda. Isembah kami Kam si lit i tengah-tengah kami. Yesus si lit i tengah-tengah kami ras Yesus si reh denga sekali nari. Man bandu kami ertoto, ras kai si katakenndu, amin e jadi bas geluh kami sekalak-sekalak. Amin. Jadi enggo banci kita minem, janah ta minem, lit korna, Pak. Ise si ngkor kin? Ue, mari kita pernanden kor. Udah kari lupa. Pernanden kor, janahna si mbagiken inementa.